Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. I biak Pasian kiang pan hong pai a sang pen nopna daihna mimal kim tuang tung ta hen. Dahna kahna, natna satna kawmkal mah Sabbath nite zangin Topa min phatin ama sungah tha la khawm kik dingin ah Jesu min tawh kizawn hang ei. Tuni i thalak nading i thubulphuh Lai Siangtho hong pulak masa ning. Mate a lian 11, a neu 28. Lungdamna, Mate Lai Siangtho a lian 11, a neu 28. Vangik pua gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un. Tawldamna kong pia ding hi. Topa Jesu in hong kamciam tawldamna a thakin mimal kim tuang tung ta hen. Tuni Sabbath ni i hun zat dan ding teng a tomno in hong zatsak masa ning. I kipat nadingin ah, Nang kong deih tawntung hi cih la i sakhawm ding a, tua khit ciangin ah hun apna nei ding hi hang. Hun ap khit tak ciangin min phatna la hong sa dingin ah Lian U Cing hi ding hi. Lian U Cing khit tak ciangin Mission News Siamah Helen Niang in hong gen ding a, tua khit tak ciangin ah Pune panin ah Lia Khek Boih in min phatna la hong sa ding hi. Tua khit ciangin tukal i lesson Pastor Lian Pau, America panin ah Pastor Lian Pau in ah hong gen ding a, tua khit ciangin ah Lian Nuam Boih in ah min phatna la hong sa ding hi. Tua khit ciang a huam thungetna le la pawl i sa ding a, tuni Topa kammal tawh eite tha hong pia ding Pastor Mang Pu Australia pan hi ding hi cih tua teng i hun zat dan ding kitheikholsak hang. Tua ahih manin ah tun i lungsimte Topa tungah apin ama maipha zongin ah ama kiang pan hong pai tawldamna taktak i ngah theih nadingin ah i hunte a kipan to hi ni. Nang kong deih tawntung hi cih min phatna la sakhawm ni maw le. Nang kong deih tawntung hi. Nang kong deih tawntung hi. Migik a to lungnopna hong pia thei a dang om lo. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Topa hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Siang pen i kiang, ze-etna nong zo lo, nang nong nai ciang. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Topa hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Nuam leng dah leng, nuam leng dah leng, nuntakna man nei kei. Nang hong tan leng, kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Topa hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Hong thuhilh in, hong thuhilh in. Nong khapsa a phate, khapsa a phate hong ngahsak in. Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi, Sangpen Pa aw, nang a tak hong hing hi, ka Pa, Pa aw. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi, thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. I hunte ap ni. Itna le hehpihna tawh ka nuntakna uh cingkem kong biak uh Topa Pasian, nangma hoihnate hangin ah zan khuamialte nuamtakin ah ihmu in zingsang na bawlsa nitak khuavak phate hong musak bek tham loin ka muh ngei nai lo uh Topa aw, Sabbath ni thakte hih bangin ah hong dawnsak thei na hih manin nangma tungah a masa in ah lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Kong kunpih uh ka mawhna, ka khialhna, ka kilawm lohnate khempeuh uh mawhmainate ngahsak inla, Topa nangma sisan manpha tawh hong sawp siang ngiat ta in. Topa, tu kal sungin ah Topa, ni khat khit ni khat in ah ka kim ka pam uh ahi zongin ah Topa aw, ka sanggam, ka u ka naute uh, ka pawlpi mite uh Topa, a ithuai tata, nangmah tawh a kinai tata, a migi tata ahi zongin ah Topa, tuate in hong nusia in ah Topa, ahih ciangin ah kote in ah dahna kahnate tawh kidim in ah om hi mah ta le ung. Topa, hih bangin ah ko a dam sun tengin ah hun pha khat nong ngahsak zel manin na tungah nakpi in lungdamnate hong ko ung. Topa, dah le kap thuaka om na tanote khempeuh Topa, Kawlgam ah ahi zongin ah Topa, hih Malaysia gam ah ahi zongin ah Topa, nangmah in hong hehnepsak inla Topa, hehnepna kicingte ngahsak ta in. Topa, bek tham loin ah tuni-in ahi thei bangin ah Topa, biakinn panin ah ko unau tawmkhatte in ah nangma i minphatna late ahi zongin ah sa in, Topa, mission news gen nadingte ahi zongin, lesson hunte ahi zongin Topa aw, hanthotnate ah Topa, ka kizatkhiat ding, hong genkhia ding, hong zangkhia ding na tate Topa, mimal kim Kha Siangtho in hong zang inla Topa aw, a za ngaite adingin ah nangmah tawh kinai zawk semsemna le Topa, nangma sungah thathak ngahna ahih theih nadingin nangma Kha Siangtho in Topa, mimal kim a zang ding na tanote hong ompih ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa aw, pawlpi mite in ah zong a omna ciat pan un ah Topa aw, hih bangin ah leitung hun siatnate hangin ah Topa, ka nuntaknate uh a ngeina bangin ah ngaihsun lo a, kote in ah nangmah tawh kinai zawk semsemna nei-in, nangma Sabbath nite a thakin ah mu in ah, nangma i minphatnate ahi zongin Topa aw, nangma i kammal Topa, pulaknate ahi zongin ngaih nuamin Topa, an duh tui duh bangin ah Topa duh ding le nangmah tawh kinai zaw semsem dingin ah ka pawlpi mite uh zong a omna tektek pan un ah Topa, nangmah in hong photsak ta in. Topa, nangma hoihnate tawh tuni-in ah ka hun zat nading khempeuh ah nong kithuahpih a nong ompih nang le Topa, hih inn kim inn pamte mahmah zong buaina, haksatna, launa, linna, Topa, dawimangpa zetna khempeuh tawh nong kipelhsak a, ka hunte uh nuamtakin nong kithuahpih a nong gualzawhpih nang, ka Topa Jesu min suangin na khut muanhuai sungah hong ki-ap ung, sangin kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Hun apna neihsak Siamah Cing Bawi tung lungdam hang ei. I theihsa teng mah bangin Kawlgam, Malaysia leitung bup ah sihna manna, natna sana tampi tak hong om tak ciangin i lungkhamin beidongin ah i mailam nuntak nading khimkhua zingsa in i om hi. A diakdiakin ei Malaysia ZAC i pawlpi mi it i ngaih mahmah na khempeuh a siam a kizang thei nidangin tu bang i kikhop tak ciangin a keyboard a len den, hong tumsak den Pa Ma Khai in lamet het loh takin zan nitak Malaysia nai 6 in hong nusia a, nakpi takin ah i pawlpi in i dahpih hi. Zan nitakin zong khatvei hehnepna hun i nei a, tu nitak le zing ciangin zong a tawm penpen nei lai ding hi hang cih Zoom tungtawn a hehnepna hun kinei ding hi cih kitheisak hang. Tua ahih manin ah tuate ah thugenna lasakna tawh tha kipia ciat ni cih zong kiphawksak nuam hang. Tuni-in dahna kawmkal mah Sabbath ni biakpiakna i zatnate ah zong Kha Siangtho in hong makaih nadingin a ki-ap ngiat ni in. Zoom ah i zang ta zongin ah Zoom hong lut zong tam lian khol lo kha ding, ahi zongin ah live panin ah en kitam zaw ahih manin ah, mate a diakin Zoom ah lasate thugenten zong i kitelsiam ding, nong telsiam ding uh i pan theisak nuam ing ei. Tuna Lian Nu Cing in minphatna la hong sa ding a, tua khit teh Mission News, Siamah Niangpi hi ding hi, tua khit ciangin ah Lia Khek Boih lasakna hi ding hi. Lian Nu Cing Jesu min tawh sam hang ei le. Tuni muh ngei nai lo a thak Sabbath ni hong musak i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Kim le pam ah lungkhamna le dahna kahnate i tuah tak ciangin ah i lungsim ah zong bangmah om lo kha ding hi. Tuni a dah khituite Topa in hong nulsak hen la, zingvai hong omsak in cih tawh Pasian phatna nei khawm ni. Sinkhamnate hong tuam kim ve. Kalsuan ding dan thei zo kei ung Topa, ka ma ciang uh zingvai hong omsak in. Simlei huih khin ciang tuipi bang a hong tuk ciang, kalsuan zo ding zei tha hatna bangmah ka nei lo. Masuan ding dang bangmah ka nei lo zongin, huaisiam ka Topa suangban hong kai den hi. Simlei buaina khawh lo mah bang hong tep in, lungkham sinkhamnate hong tuam kim ve. Kalsuan ding dan thei zo kei ung Topa, ka ma ciang uh zingvai hong omsak in. Natna satna lungsim meipi bang hong vawk ciang, vangsiat le dah tuam kisaknate hong um kim ve. Al bang dah man ka kha vang e Topa, nemsiam vanlau kha siangtho hong ngai ung e. Simlei buaina khawh lo mah bang hong tep in, lungkham sinkhamnate hong tuam kim ve. Kalsuan ding dan thei zo kei ung Topa, ka ma ciang uh zingvai hong omsak in. Ka ma ciang uh zingvai hawmsak in. Sabbath cin hong hausak nuam masa ing. Tulaitak dahna ina i ngaklah mahmah ahi Sabbath nite nuamtakin hong dawnsak kik thei ahih manin a masa penin Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni-a gamdanga i sanggamte i thu gen nading a thulu in damsakna, damsakpa damsak nading a kemnu ci-in a mun pen Arizona, USA maw. Hi-in kei ka min pen Anata Akhiu hi-in, kei ka kum pen tulaitak kum 53 a pha hi-in, kei i nasepna mun pen Hartbrook Seventh Day Adventist India School ah numeite i board ah uk ka sep laitak hi maw. Tua ka sep laitakin pen hih sangah pen a tamzaw hong paite pen lungsim cidam lo, lungsim cidam lote ahi zonga, tua khit ciangin van gik tuamtuam a neite pen hih board ah sangah a tamzaw hong pai hi. Tua lakah numei nonu khat i thu, ka sang naupang ka board ah ukna lakah numei nonu khat i thu hong gen nuam ing. Amah pen a min pen Lily kici-in kum 17 pha hi. Aman pen kei pen a pi bangin hong ngaihsun in, ka sepna, ka mohbawlna hi taleh, ka anhuannate hi taleh, sawl kul loin hong huh in, tuate sep ding a om nawn loh ciangin Lai Siangtho munte pen suang laipi tungah gelh in tua danin gelh hi. Tua ciang ken, Lily aw, nang bang hangin hih zahtakin nasep khawng huh a, hih dan taka hih na hiam ci-a ka dot a leh, pi aw, nidangin nungkum in ka sep nop zahin sem thei lo ka hih manin, nungkum a ka sep ding le tukum a ka sep ding a zah nih bangin ka sep loh phamawh hi, hong ci-in. Tua ciangin hih Lily pen nidangin a nuntakna pen bangci lungkham haksatna tawh kidim den in om hi. Tua ciang ka sang naupangte lakah zong tan 2 khawng a pha, Rose a kici naupang nonu khat om in, tua naupang nonu pen hih Holbrook India School sangah hong pai ciangin pen amah pen, a pa pen, ci ni, amah le amah kigui awk a si ahih ciangin tua teng pen mang thei lo, bei thei lo in, tua hi ni khat ciangin, zan khat ciangin, a zan a lupna padimpau gei-ah a pa in hopih den sam den hi ci. Tua ciang amah zong lau lua ahih ciang kei kiangah hong pai in, Rose pen kei kiangah hong pai tak ciangin, pi aw, pi aw ci, ka pa in ka man padimpau pan hong kiukiu, kei ihmu thei keng, lau lua ing, hong ci ciang kei zong amah i a lupna va pai in la sakpih, thu ngetpih, tua teng ka man khit tak ciangin kei zong ka room ah ciah kik. Hih Lily le Rose i tangthu ka ngaihsut ciang kei zong hih ka neu lai-in pen kei zong mangsia a mang den, haksatna pen a thuak mahmah mi khat ka hih lam kiphawk tektekin, hih tegel zong ken koici damsak thei ding a, hih tegel koici hih huh thei ding ka hiam cih ka lungsim sungah hong om in. Tua ciang sangte kikhak in, sangte kikhak tak ciangin amau a inntek uh ah ciah, sang naupang honkhat pen a inntek ah ciah in, tua ciah ciangin Lily pen ciah nuam lo hi ci. Pi aw, ka ciah sang hih tengah om nuam zaw ing, hong ci in. Tua ciang Rose zong nipi kal khat khawng a inn ah va ciah in hong pai kik in. Tua ciang ken amau tawh thu gen khawm in, thu ka gen khawm ciangin piankhiatna, piansakna thu gen in, piansakna thu ka gen khit tak ciangin Lily kiangah, hih piansakna thu na thei nam ci-a ka dot a leh, pi aw, ken hih piansakna thu cih thadah Lai Siangtho zong mu ngei keng, thei ngei keng ci. Tua hi leh, tua dan a kigengen in, tua ka gen uh ciangin Lily in, tua hi leh, thei ngei keng Lily in, tua leh thunget dan khawng e leh ci, na thei na ci, thei lo hi. Hih sangah kong pai ciangin ka siapa uh maw, ka class sungah ka sia, ka teacher siapa uh, a min ka siapa Habas in laisim ma dinga thu ngen masa in, tua pana thunget cih khawng zong hih sangah tun ciangin a thei pan hing, hong ci in. Tua ciang ken zong Tua hi leh hih ama kiangah ken ci leh, ci-in ah, tuni-in zong ci-in ah khatpeuh a piangsak a om lopi-in ama thu in mawk piang ngei lo hi ci-a, Lili le numei a dangte kiangah gen in ah, hih ka ngaihsut ciangah hih border a sanga sang naupangte pen kei in pen amaute pen piansakna thu a hilh hi nga, a khangtosak ding pen Pasian cih pen ka phawk in ah, tua pen bang mun, Lai Siangtho mun khat phawk ing. Lai Siangtho bang mun ah om hiam cih leh Korintu masa a lian 3 a neu 6 ah Paul i genna, kei in ci khaici ka vawh a, Apollos in tui buakin, ahi zongin Pasian in khangsak hi a cih thu pen phawk kik mahmah hi. Kei zong hih dinmun ah ka ngaihsut ciang, ken pen hih numei no border uk, border numei khempeuh pen kei i piansak zia, Pasian i pianzia, Pasian i hoihzia pen kei gen ding a, hih i lungkham a i van gik puakna pen Pasian kiangah i son ding cih pen kei gen ding, kei tavuan ahih ciangin ah ci. In ah, ahi hang Pasian in ah hih naupang note i a lungsim a lawng ding le a khangsak ding pen Pasian hi cih pen ka lungsim sungah phawk kikkik, phawk kikkik in, bang hang hih tengah hawlak, hih border uk dingin bang hang pai ka hiam, bang hang kei hih tengah kisam ka hiam cihna pen ka lungsim sungah hong suak a, aw, hih van gik pua a gimte hi zong lungkhamte pen ken hih tengah hehnem ding a gen ding a hong kikoih, hong kipuak hi ve aw ci-in ka lungsim sungah hong suak kik hi. Hih a beisa hun a mete, kum 3 lai in ah Sabbath 13 mission sumpi tawh hih All Blacks Seven Day sangin lam nading a nong huhnate uh, inn lamnate, a diakdiak a tua inn lam nading a nong huhnate uh pen bang a ding a lam ka hi hiam cih leh gym kimawl nading tawh cidamna bulpi, cidamna mun a suah theih nading, bang hang cih leh hih tengah sangah hong paite pen a pumpi uh a dam hang a kha uh cidam lo, tua hi ciangah gym le cidamna tuamtuamte a diakdiak in ah pen hih thau luatnate cih khawng, lutang natna, zunkhum natna nei, lungkiatna nei le sikhang natna neite pen hih America sungah naupang note, khangnote sungah mete a kiam nading center zong tuna zo khin, tua hi ciangin ah nong thungetsak ding uh kong cial nopna in ah hih sang pen ah lungsim cidam nading naupang no, hih naupang note le khangnote mahmah maw, lungsim cidam nading, kha cidam nading in ah na omna ciat uh ah thu hong ngetsak un ci-in ah hih gamdang tangthu hih ciang gen hi ning, ka lungdam. Mission News kician taka hong gen Siamah Niangpi tungah lungdam mahmah hang ei. Tuna lasakna tawh thang pia dingin Lia Khek Bawi Pune panin ah amah Jesu min tawh sam hang ei. Min phat thei dingin ah Nipi ni-in hun hoih hun pha le cidamna ngah ka hih manin ah Topa tungah lungdam ko masa ing. Mei bang theng pah cih la hi. Singlamteh tung hong si Kei bang lel Topa nungzui ding ka maizum khin lua zo. Um napi-in ka khial khakna pan aman nisim thang ding zen. Upna nei ka thahat kei leh si ding ci zong lauhuai, upna hong zette mei bang theng pan. Upna hong zette mei bang theng pan. Upna hong zette mei bang theng pan. La hoih mahmah hong sa in, tha hong pia Liak Khek Boih tawh lungdam hang ei. Topa in hong zatsak semsem lai ta hen. Tu-in ah lesson-te tomkim cinga hong gen ding, tha hong pia ding Pastor Lian Pau, USA pan hi-in ah, amah Jesu min tawh sam in ah hun pia hang ei le. Sia Mung in thusiamna tawh hong sawl ahih manin ah angtang mahmah ing, ama tungah zong lungdam ko ing. Tua kipan minit 30 a val hong zang het kei ning, zong tua zah hong minit 30 ciang a cih ciang no zong na na ciaptehsak un la, minit 30 val hong gen kei ning ei. I lesson pai pah leng, tua i lesson pen a cihnop bang hi ding hiam? I lesson tua i kikup khit ciang ka lungsim sungah thupi ka sak mahmah pen, tun i it i ngaih mi tampi, mihoih tampi, khangno tampi in hong nusia luapluap in ah, ei zong bang hun ciang hi ding hiam kithei lo hi mai. In tua kawmkal ah i nuntak tantan Topa kammal i kikup nadingin i lesson pen hoih lawmlawm in ah, a thulu mahmah ah ka kiangah hong pai un cih hi limlim. Come unto me, Topa Jesu kampau hi. Hih ka kiangah hong pai un cih pen denin zong kam ngah kisim khin in, vangik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna ka hong pia ding hi cih kammal i zak ciang ka lungsim hong sukha. Hih lai-ah i vekpi a i phawk ding ka deih, vantung i tun kei leh i ngawh ding om dia? Ute naute maw, vantung tung dinga Topan hong sam in, hih hong sampa kua a, ka kiangah hong pai un a cipa kua a, vangik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia ning a cipa kua a, tua banga tawldamna hong pia thei ding pa mah ahi na. En le hang, hih hong cipa bangzah a thu nei a, bangzah a lian a, hong sam ngam takpi hiam? I phattuampih ding ut mahmah hi ngei tuni-in. Mate 11 a neu 27 ah sim le hang, na khempeuh, na khempeuh ka Pa in kei tungah hong pia zo hi, ci hiau ahi ve. Tua manin na khempeuh pen a Pa Pasian in pia mawk ahih ciang, aw, thu nei mah ei, ai dia, aw, thu nei mah ei, hong pai in ci ngam mah in ci ei, ai dia. Tawldamna hong pia ning ci ngam mah in ci ei. hih pa pen belhtang mahmah, zuihtang mahmah ei, hong samsam lai, i pai kei leh ei mawhna hi mawk in ci ei. Hih lai-ah kong thu uppih uh, sanggamte aw, Kalawte lian 1 a neu 16 ah sim leng e, hih pa kua a, en ni aw, na khempeuh ama piansak hi a, ci hiau ahi ve. Vantung le leitung a om nate, muh theih le muh theih lohte, kumpi tokhomte ahi zongin, vangliatna ahi zongin, ukte ahi zongin, thuneite ahi zongin, na khempeuh amah in ama adinga a piansak hi. Piangsak pa hi mawk ahi ve, i hamphat dan maw. Tua hi teh hong pai un a ci ngam ding mah ahi ve. Tawldamna kong pia ding hi a ci mah, a ci ngam ding mah ahi ve. Muantak mahmah, belhtak mahmah, nang le kei sanggamte aw, gupna i ngah kei leh maw, nang le kei mawhna hang, nang le kei khialhna hi lel ding ahi aw. Hih lai-ah hong sam ngeungeu ahi aw. Mangmuhna 22 a neu 17 ah zong e, Kha Siangtho le a kipi mo in, hong pai in, ci ta hen. A za mi khempeuh aw, hong pai un. A dangtak mi khempeuh aw, nuntakna tui man pia loin dawn un, ci ahi ve. Hih lai-ah Topa Jesu in hong sam ei maw, sap nang thu nei ei. Leitung vantung na khempeuh piangsak pa ahih manin hong vangik hong zangsak thei tham in ci ei. Tun, tua hi leh vangik pua a cih pen vangik bang ahi ta? I vangik bang ahi hiam? Lai Siangtho en lehang, Jeremiah a lian 27 a neu 2 ah en lehang, Zedekiah kumpipa, mihai kumpi, Pasian um lo dawi bia kumpi, tuapa tungtangah Pasian thu um het lo ahih manin bang tuak hiam cih leh, kamsang Jeremiah kiangah kumpipa a hilh nadingin, savun khau tawh a kithuah hakkol bawl inla, tua pua in ci ahi ve. Tua hakkol cih kammal pen tua tak pan hong kipanin, bang a deihna a, en ni aw. In tua hakkol pen vangik, antang ipte ahi dia, suangtum ahi dia, hi kei. Lungkhamna, dahna, kahna, sihna, natnate hizaw. Zedekiah kumpipa ama hun sungin Pasian thu a man loh manin, Pasian a up loh manin, a mit kikhel in, mittawsa in Babulon gam tung hi aw. Nang le kei zong Topa in hong sam tun, na vangikte hong dawn ning ci, na up leh maw, hong dawn dingin maw, nuntakna ngah ding. Isaiah 55 a neu 1 ah, no dangtakte khempeuh aw, hong pai un, tui hong zuan un. No sum nei lote aw, hong pai-in lei unla ne un. Hong pai unla, sum pia lo, man pia loin bawngnawi le lenggahzu lei un, ci ahi ve. I maw, sanggamte, man piak loh a tawntung nuntakna hong kham i Topa ahi ve. Ei piak kul lo, i piak ding i neih loh hang poi lo, na ut leh maw, nuntak tawntungna ngah ding a i Topa in hong sam. I ngah kei leh maw, kua i ngawh de aw, kikumsuk lai ni aw. keimah in tawldamna ka hong pia ding hi, ci ngam ahi ve. Tawldamna hong pia thei mahmah ahi ve. Bang hang hiam cih leh, hih lai-ah Topa Jesu na ka sak mahmah khat i maw, Topa Jesu in lamlam in maw, dawimangpa in maw, susiasia hi aw. A suksiat baih in maw, a lam haksa hi aw. I pawlpi sungah na za ngei uh hia? Pawlpi a satkham zelzel, mi kipilsak honkhat Zomite lakah a om lam na thei uh maw? En aw, tua bang pawlpi satkhamte in a pil kisa na en ve. Kei maw, khut siam lo, inn lam siam keng, bangmah bawl thei keng, ahi hang maw, sek khat hong pia ve. Sek khat tawh maw, ken na mante uh sat tam ziahziah thei ding kai ve. Ka bawl theih loh hang susia thei ding kai ve. I maw sanggamte, hun nunung ta ahih manin i pawlpi sungah, Seven Day a kici sungah, mi tawm mahmahte sungah lam thei lo napi a, a satkham thei tam mahmah hi aw. Topa Jesu in a lam nadingin a sisan tawh lam ahi aw. Dawimangpa in bangmah lo, ama lamah bangmah bei het loin, satkham zan, sat zan, sat siamang ahi aw. Sanggamte aw, tu laitakin zong maw, i pawl sungah om hi aw, a satkham thei om hi aw, a satkham theite pil kisa hi aw. Kei zong satkham thei ding, a pilte in satkham loin maw, dawimangpa hi aw a satkham. Tua manin hih takah tawldamna hong pia thei i Topa Jesu bek ahi ve. A sisan tawh lei a tawldamna hong pia ahi ve. Tua tawldamna pen nambat khatin physical tawldamna, i taksa tawldamna zong kihel, kha tawldamna zong kihel. Nambat khata i taksa tawldamna pen tu no Malaysia sanggam tengin Sabbath na tawlngak uh maw, Pasian hong gelsak hi aw. Taksa tawldamna hi aw. Tua ciangin kha tawldamna, spiritual tawldamna pen zong Topa in hong pia hi aw. Tua pen lungnop khamuanna, meikuang sung nangawna lungnop theihna pen, tua pen kha tawldamna hi aw. Humpi thong sungah i om hangin i lungnop hithiat theihna pen kha tawldamna hi hi aw. Tuate hong dong ning, sanggamte aw, tawldamna na ngah nuam takpi na? En leng, tawldamna na ngah nop takpi le maw, Topa in hong kham, hong lak ning aw. Johan a lian 14, a neu 15 ah, kei nong it leh, ci ahi ve. Kei nong it leh ka sawl mang o, kei nong it leh ka thu mang o, ci lel ahi ve. Haksa lo mate, haksa na sak le maw, dawimangpa ukna kihel lai ahih man a, haksa a sa hi ding na hi aw. I Topa in hong sawlte maw, haksa het lo. Johan a masa a lian 5 a neu 2 ah, bang hang hiam na cih uh leh maw, Pasian i itna in ama thukhamte zuihna hi a, ama Pasian thukhamte zong haksa peuhmah lo hi, ci hi aw. Tua manin haksa na sak leh Satan a kihel lai ahih man hi. Leitung ci le sa a kihel lai man ahi ve. Tua ahih ciangin hih haksa na sak leh na khuk din inla, Topa hong huh in, ci in aw. Tua ciang a kammal nihna ah Jesu in ka hakkol kisuan un, ci ahi ve. Ka hakkol kisuan un. Jesu hakkol puak kul hi ei. Hih lai-ah van kikpua Jesu hakkol om in, Paul uh hakkol om ahi ve. Tua tegel a kilamdan dan gen suk sin ni aw. In Jesu hakkol pen, Jesu in nang le kei hong suat hakkol maw? Ama deihna banga hong sawlna pen ahi ve. Mate lian 28 a neu 19 le 20 ah, note vak kawikawi inla maw, mi khempeuh nungzuite na suaksak un. Pa min, Tapa min tawh na tuiphum un, ci ahi ve. Tua pen Topa hong sawl hakkol, Topa in ama hakkol hong suat pen ahi ve. Tua Topa Jesu hakkol pen maw, ka hakkol kisuan un ci hi ven maw. Tua hakkol pen Jesu deih bang nuntakna, kipumpiakna, zakhainung 99% hi lo. 99.9% hi lo. 100% ahi aw i kipiak ding. Na en ve, Jeremiah 29 a neu 13 ah bang na ci a, lungsim khempeuh tawh maw, nong zon ciangun nong mu ding uh hi, ci pan ahi aw. Tua manin Topa kiangah zakhainung 99.9% na piak hang 100% hi nai lo hi aw. Mangngilh kei ni aw sanggamte, hih Jeremiah 27 a hakkol pen maw, dawimangpa puak hakkol pen lungkhamna pen ahi ve. Tua manin ka hakkol kisuan un a cih pen Topa hong piak hakkol pen Topa deih bang nuntakna, Topa deih bang kampauna, Topa deih bang khuaheknate, nek le dawnte hi aw. Tua manin Topa hakkol kisuan ding hanga Paul uh hakkol lakhia ding hi hang. Jeremiah 27 a hakkolte lakhia ding hi hang. Tua manin i Topa in hong gen lai in, kei maw, a nunnem a, a kiniamkhiat mi ka hi aw, hong ci ahi ve. Bang a cihna hi na ci a? Nunnem a kiniamkhiat cih bang a cihna a? Mate a lian 5 a neu 5 ah en lecin maw, Topa Jesu in hong gen lian ahi ve. Lungnemte in bang ci a, thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau in leitung a luah ding uh hi. Lungnem kul hi aw. Lungtomsa, gilosa, huaihamsa, kiphasaksa, mi kiliansaksa, mi hazasa in vantung gam tung kei mawk ni aw. A taktakin maw, lungnemna i ngah nop leh i khuk zang ni aw. Tua loin maw, i pawl sungah maw, kiphatsakna tam mahmah na cina, kiliansak, mi haza, huaiham mi, tua bang mi tam mate. He, tua mana early writing laimai 39 maw, Seven Day a kici, tu laitaka Seven Day a kici mi tampi tak gupna ngah lo lel hi aw. Tua manin kiniamkhiat ni aw. gupna i ngah nop leh maw, Topa in ka kiangah hong pai un a cihna lakah i ut leh kiniamkhiat hoh lel ni aw. Korintu masa lian 11 a neu 1 ah Paul in bang na gen a, ken Jesu ka etteh bangin maw, no zong kei hong etteh un, ci hi aw. Tua hi takteh Paul in Jesu bang thei hi aw. Tua manin siate, pawlpi upate, nu le pate, khangno makaite, AY makai, Sabbath School makaite, dawka makaite, deaconess makaite, i vekpi in kei hong etteh un, Jesu ka etteh bangin, Jesu nuntak banga ka nuntak bangin, no zong kei nuntak hong etteh un i cih kul ding hi aw. Paul kammal ah Korintu masa lian 11 a neu 1 ah na sim le uh cin, Efesa lian 5 a neu 1 ah zong en lehang, Jesu, tua ahih manin it luat tate bangin Pasian a ettehte na hi un, ci ahi ve. Efesa sungah Pasian na etteh un ci mawk ahi ve. Na ut bangin om lel lecin, he gupna ngah lo kei ni teh ci lo ahi ve. Tua pen dawimangpa in ci ahi ve. Na ut bangin ne o, na ut bangin dawn o. Live as you please. You will be in heaven ci maw. Na ut bangbang ne, na ut bangbang dawn inla vantung na ngah ding hi, dawimangpa in ci hi aw. A taktak a Topa Jesu in tua ci lo. Lungnemte in ci bek. Jesu etteh ding ci bek. Hiah Efesa Pasian etteh ding ci bek. Lungnemna tawh kisai Peter masa a lian 3 a neu 4 ah zong a tul thei lo hoihna, sunglam hinna, i lungsim hinna maw, lungnemna le cingkamna tawh na kizem zaw un ci bek ahi ve. Isaiah 57 a neu 15 ah, a sangna le a sianthona munah ka teng hi. Ahi hangin lungsim niamte le lunggimte lungkhausak nadingin lungsim niamte le a lunggimte tawh ka teng khawm hi. Kiniamkhiatna deih maw, i lungnemna deih in, Korintu nihna a lian 10 a neu 1 ah zong bang na gen hiam cih leh, note tawh i kimaituah ciangin zahkai a i gamlat ciangin hangsan pa keimah Paul in Khrist lungnemna le migitna pansanin kong gen hi. A lungnem pen Topa Jesu, a kiniamkhiat pen Topa Jesu. Philippi a lian 2 sungah zong Topa Jesu in singlamteh tungah a sih dongin thu mang ta zen hi, ci ahi ve. Tua ciangin buaina khat a om ciang, ei mi Seven Day sung nangawnah buaina om kawikawi na cina uh a, i tam het lo i hianga, buaina om den. Tuate a taktaka koi pan hiam? Tuate bangci phisiana? Topa Jesu in tua bang buainate maw, pel ahi ve. Johan a lian 4 a neu 1 pan 3 ah na sim le uh cin, in a buai takteh tua tak pan paikhia ziau, paikhiatsan ahi ve. Tua mana hih takah, Luka a lian 19 a neu 41 pan sim le hang, Jerusalem khua a tun kuan ciangin a khuapi mu in, nakpi in kap hi. Topa Jesu in hih leitung gum dinga hong pai in, hih leitung a sia lam dinga hong pai in, mawhna pana a lam dinga hong pai in, a leitung mite in ama mite in na sang lo ahih cianga na sa in kap ahi ve. Tua mana Jerusalem kia a cihna, Jerusalem a cihna ah a mite a genna in ah, nang bangin kilemna kong puak ding cih tuni-in thei ta peuh lecin maw? Ahi hangin lah tu-in tua thu na muh loh dingin kisel ta. Jerusalem kisiat ding maw? Nial, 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 Shekinah kilakhia. Tua takteh Titus in Jerusalem susia mang ahi ve. I maw, Topa in hong samsam e, ka kiang hong pai un, ci-in i pai kei leh maw, a tawpna ciangin suksiatna a lang bek ahi ve. Suksiatna ah pai ding i ve. Topa maw, ahih kei leh haltum ding maw, ci hi. Bang hang hiam cih leh ka hakkol nuam hi, ci ahi ve. Topa Jesu in ama hakkol pen nuam. Jeremiah puak hakkol nuam lo maw? Hih lai-ah na en leu cin Topa Jesu hakkol nuam in ka van zong zang hi cih pen bang a deihna hi e? Na ngai o, hoihna, a deihhuai zia, kizang thei cih khong nuam, baih zaw deuh cih khiatna nei Topa Jesu kammal in maw? Gentehna in, hiah i lesson sungah zong gen in, naupang khat a pai tunga haksa mahmah, haksa mahmah sa in, tuk zel, tuk zel, ahi hang ding kik zel in ah, tua bangma tua i upna zong, thakhat thu-a kihat pah lo ahi hangin, i tuk hang tho kik zel a Topa kiangah i zuat ding, i naupang no lam pai tawh hong genteh ahi ve. Galati lian 5 neu 1 ah, Khrist in a suakta dingin eite hong khahkhia hi ci ahi ve. Tua ahih ciangin kiptakin ding unla, sila suahna hakkol pua-in kikhihna zang kik kei un. Hiah Galati a lian 5 neu 1 ah Paul uh gen pen bang hakkol a maw? Mawhna hakkol. Topa Jesu hong piak ka ha, ama, Topa Jesu hong piak hakkol hi lo. Hih takah Galati a lian 5 neu 1 ah le Jeremiah 27 a a hakkolte pen mawhna hanga dawimangpa hong suat hakkolte paikhia un ci ahi ve. In Jesu hakkol le Paul genkhol hakkol bang kilamdanna om i theih ding maw? Jesu hakkol ahih leh Jesu hong sawlte sep ding e. Mi mangthangte va ding, thuman thutak tangko ding, gospel gen ding, kiniamkhiat ding, ama nuntak a nuntak pen Jesu hakkol hi. Paul hakkolte, kikhihna zang kik nawn ken aw cih pen a taktak a i bang ya, vunatna thukhamte, bang ci dia ya, zehtan thukham teng, a kisai lopi a van gik a kibawl teng, i tuate khawng hi. Ka van zang hi, minute 3 bek nei lai, kaite hong gen suk ning in ah. Ka van zang hi ci ahi ve Topa Jesu in. Van zang tawh kisai pen thupi mahmah maw? Hia takah, Mosi, Paikhiatna lian 18 sungah Mosi tangthu i theihsa ahih teh, a van zan dan maw? A hawmte van zang ahi ve. Tua pen khat in pua lo in, amau sep theih teng a septe van zang. Tua lian pen Korintu masa lian 12, a neu 12 panin, Paul in pumpi tawh na genteh ahi ve. I bil, i mit, i nak, i khut, i khe, i kam, i ha, amaute khempeuh amau mun ciat ah thupi mahmah ahi ve. Ka bil kul kei zaw deuh ei, ka bil tawh la kimu lo thei lo a, cih bang om lo. Mit in la khua za lo a kisai kei cih bang om lo. amau mun tekah a thupi dingah a koih mah bangin i pawlpi sungah maw, pastor pa lian pen lo, elder pa lian pen lo, Pasian mitmuhna a lianzaw a neuzaw khat beek om lo, a kimang thei lo khat beek om lo. Tua pen limtakin na na ngaihsun un. Minute 2 bek nei ka hih manin, tua hi teh Pasian thukham, Pasian thuzuih haksa zaw maw, baih zaw kong theih nadingin sanggamte aw, thukham 10 na lehbulh sin ua le, lehbulh lo a thukham 10 haksa sa na hih leh na lehbulh lian inla zuih na sawm sin, tua pen nang assignment ci ni. Tua manin Pasian thukhamte maw, haksa het lo hi cih Johan masa na gen mah bangin baih mahmah hi. I Topa in hong sam hi. Galatia lian 6 a neu 2 ah, khat le khat na van kiguk kidawn tek un. Hih bangin gamta le uh cin maw, bang hiam? Khazih thukham a tangtun na hi uh hi, ci ahi ve. Tua manin tuni-a i zak ding, i ciapteh vilvel dingah haksatna, ze-etna na thuak ciangin, lungduai zo nawn loin na om ciangin ngaihsun aw. Khrist hakkol, Jesu hakkol pua hi lo ahi aw. Na tunga ukna nei midang khat hakkol pua na hi aw, dawimangpa a ahi aw, a ci ahi ve. Khat veng i sim kik ning, no zong na en le uh cin. Haksatna, ze-etna na thuak ciangin lungduai zo nawn loin na om le maw, dawimangpa a ahi ve. Na lungduai ding hi lel, thuak zawh ding hi lel. Tua manin maw, Topa Jesu in hong sam hi. Ama kiang i tun zawh kei leh kua ngawh ding i nei hiam? Na vekpi tungah Topa in thupha hong pia hen. Minute 30 sat lian in lungdam ei, ken na lip ning ei, Sia Mung, kei a 12 nai 1 sat ta in na lum ni, kithuza kik ni ei. Topa Pasian in tua a om lai teng khempeuh, mihing 12, kei tawh 12, 11 khempeuh Topa in thupha hong pia hen aw. Tua i zak teng khempeuh na na ciamteh unla, nuntakpih tek ni aw. Vantungah i tun dongin aw. Mangpha, mangpha aw, sunpha, sunpha. Kei na lim ning ei. Kicing takin ah lesson hong gen, tha hong pia Pastor Lian Pau tawh nakpi in lungdam hang. Topa in cidamna khansauna hong piaksak hen la, a minthanin zasak semsem lai ta hen. Tu-in ah minphatna langsa dingin ah Lia Nuam Boih, Jesu min tawh sam hang ei le. Lungkham le lungngai a ka om ciang, hong huh ding Nai gige ka Topa om. Amah kei dingin hong kem hong cingpa hi. Lusu in pa in aw a om ngei lo. Kei hong hu hong cing ka Topa hi. Amah bangkim ah ka bangkim hi. Sunin ni-in zanin kha in hong hai lo ding kei hong ompih hi. Ni hong tung zan khua a hong mial hi. Hong ompih ka Topa'n a hong ompih. Ka mangbannate aman a ngilh lo ding, kei a ding huhpa nai gige ahi. Kei hong hu hong cing ka Topa hi. Amah bangkim ah ka bangkim hi. Sunin ni-in zanin kha in hong hai lo ding kei hong ompih hi. Ka nung le ma-ah a hon veng a, ka kisapna khempeuh a hong pia hi. Hong huh ding ngai-in tunglam ka mitsuanin Zion pan hong huhna a hong tung zel. Kei hong hu hong cing ka Topa hi. Amah bangkim ah ka bangkim hi. Sunin ni-in zanin kha in hong hai lo ding kei hong ompih hi. Sunin ni-in zanin kha in hong hai lo ding kei hong ompih hi. La hoih mahmah hong sa in Thangpia Lian Nuam Boih tungah lungdam hang ei. Topa in a tanu ama minthan nadingin ah hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah Topa ading i puak kik sumpite le sumpite apna le a huam thungetna nei to ni. Vanpi leipi bawl in a bawlsa mihingte mawk nusia lo itna tawh hong kem kong biak uh Pa Pasian, tuni-in nangmah kong bia uh a, nangma min kong phat uh hi. Minthan a vangliatnate na neihsa banah nei semsem in, vantungah na deihna kicin mah tuni hih leitungah na tate tungah zong hong kicingsak ta in. Tuni na Sabbath ni-a na buak nong piak nop pumpi tawldamna, lungsim tawldamna, kha tawldamna le mawhmaina thupha mimal kim tuang tungsak ta in. Pa Pasian, ka nuntaknate uh tu ciang dong nong kepsak manin lungdam ung. Tuni-in zong nangma Sabbath ni-in thu manpha la manpha tampite za thei ka hih man ka lung uh a dam hi. Hihte khempeuh nangma hopihna aw ka zakna uh, nangma suah zung thukhakna, nangmah tawh kinai semsemna hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, ahi zongin tuni-in dam lo u le nau sanggam pawlpi mite ading zong thu kong ngetsak nuam lai uh hi. Dam lo zato lumte zong tampi tak noptuamnate nong piaksaknate hangin zong na min siangtho hong phat ung. Tulaitak dam lo, ngap lo, lupmun tungah om, ahi zong zato a om, ahi zong na tanote a min a kong lawh theih sunte ading thu kong ngetsak uh hi. Sianu Lian Vung, USA, Nu Delhi San, Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Pa Thang Khan Suan, Tang Thang Pian Sang, Siama Ning Hau Niang, Pi Siami, Pi Thuamite ahi zongin, Nu Gel Cing, Nu Mang Nute innkuan a kipan a min a kong lawh theih zong kong lawh theih loh pawlpi mite le tulaitak mahmah in zato a om ahi Sia Mang Pu, Pu Du, Pastor pa ading zong thu ngetsak ung. Pa Pasian, hih na tanote a natna uh zong kibang lo kha ding hi. A gim a tol dan uh zong kibang lo mah ding hi. Himah le Pa Pasian, nangmah vangliatna kicing ahih manin nangmah damna khut tawh tu mahmah in hong lawnsak inla, zato a omte noptuamna le Topa thuaksiamna hong pia, cidam takin a manlang i lamzuat theih nading Topa thupha hong piaksak in. Inn phual a lupmun tungah omte zong nangmah damna khut tawh hong lawnsak inla, thazakna hong piaksak in. Pa Pasian, ka tanu Lian Lian Lam Lun zong tu zingsang in ah, ki-at in ah Topa gualzawhnate nong ngahsak lungdam ung. Cidam takin a sawt lo in ah i lamzuan in dam siangthonate ngah in, a innkuan un ah lungdam takin na min phat thei dingin ah na tanu Lian Lian Lam Lun zong na damna khut tawh hong lawnsak ta in. Pa Pasian, tulai khuahun sia natgual hangin Malaysia gam, Kawlgam le Topa leitung mun tuamtuam a gim a tawl tampi takte nangma lawnna kisam lai ung, khatvei hong lawnsak kik in. Hih natna gilote tawh gualzawhna ngahsak ciat in, dozawhna ding thahatna hong piaksak in, lungtang khauhna, lungnopna, thuakzawhna, thuaksiamna hong piaksak in. A kisap uh cina lunate, kisap uh zatui zahate, nek ding dawn ding teng vaihawmsak in, siksak in. Oxygen kisamte oxygen siksak in, sum le pai kisamte sum le pai siksak inla, hih natnate tungah Topa gualzawhnate ngahsak inla, hih natnate ko na tate tung gualzosak het kei ta inla, na vangliatna kote tung kilangsak lai in. Pa Pasian, tulai natgualna hangin ah ka it ka ngaih uh u le nau sanggam pawlpi mi tampi tak nusiatna hangin zong ka dah mahmah uh hi. Tu lian laitakin hih Malaysia ZAC pawlpi mi Pa Mang Lian Khai hong nusiatna hangin a dah a kap khitui naptui tawh kidim a zi Nuamnuam le a ta Tegel, Lianpi le Siampite unau ahi zongin a pianna a nu, nu lam a kipan a ute a naute dahkap mimal kim dahna khitui hong nulsak in, thuakzawhna ding thahatna hong piaksak in, Kha Siangtho in gualzawhpih inla, Topa nangmah hong it semsemna, nangmah belh semsemna dingin ah a hoih lamin hong heisak zaw inla, Topa thathak hong guatsak in, ama luanghawm zong Topa, hantansak ding vai khempeuh nangmah ompihna, thuneite uliante tungtawn hong kilangsak inla, Topa aw, lungkim huai takin a luanghawm han a kituh khit dong Topa nangman hong makaih in hong ompih ta in. Pa Pasian, pawlpi sungah thongkia unau sanggamte in thu kong ngetsak uh hi. A min kong lawh theihte sung uah sanggampa Tang Pau Za Mung, Kawlgam le Malaysia gamah Tang Thang Kap Tuang, Tang Do Khan Mang a kipan a min kong lawh theih loh pawlpi mite ahi zongin, Zomi pawlpi unau sanggamte ahi zongin, Malaysia Kawlgam ah mah lenthuak tampi om hi. Tuate khempeuh Kha Siangtho tu-in hong hopihsak inla, a pumpi a suahtak lo a lungsimte uh suakta in, simmawh bawlsiate, natsia sihsiate tawh kipelin, a manlangin cidamtang suahtak theih nadingin, thunei uliante, thukhen mangte lungtangah nang sepsak inla, itna hehpihna hong piaksak inla, suahtak nang lampi honsak in. Aw Pa Pasian, pawlpi sungah naupai nupite zong tampitak thupha nong piaksak a, cidamtakin nang suak thei ahih man lungdam ung. Tulaitak naupai lai nupite ading thu ngetsak ung. A min a kong lawh theih uh ahi Nu Cing Bawi, Nu Lun Bawi, Nu Lu Lun le Nu Lun Nute a kipan hong min a kong lawh khal, kong lawh theih naupai nupite hong thupha hong piaksak in. Hih khuahun sia sungah nau a pai hangin ah, aw cidampi in, aw gimpih tawlpih het loin a suah ni suah hun a tun tak ciang ki-at kikhei kul het loin a suah ngeina bang suah theih nading damna hatna hong piaksak inla, naunote in zong a nute sungah cidamtakin khangto in ah, pumcing melcing melhoihtakin suah ngiat nang thupha hong piaksak in. A kisam zatui za sum le paite hong siksak inla, hih naupainate cidampih ngiatin nangmah hoihnate hong musak in. Aw Pa Pasian, a diakdiakin ka gam uh Kawlgam ading zong thu ngetsak lai ung. Ka gam uh hong cidamsak kik in. Thaui thautang palik galkapte khutnuai-ah lau in lingin om uh hi. Himahleh nangma ompihna, nangma hehpihna maipha ngahsak in, Kawlgam zingvai hong hawmsak inla, nangmah in kumpite kumpi thuneih penpa na hihna, na thuneihna vak le nang kilangsak, Kawlgam zingvai hong hawmsak inla, aw Pa Pasian, ka gam uh hoih kik thei, nop kik thei nading a kisam bangin nangman vai hawmsak in. Hih ko Malaysia gama omte adingin zong ka belh ka son Malaysia kumpite thupha hong piaksak in. Gamdang mite, gambel mite hong it hong khualin suakta takin na semin, nangma min hong phatin, ka om theih nadingun ah kumpi thunei ulian makai khempeuh tungah migitna, hehpihna, deihsakna, thukhualna hong piaksak in. Aw UN Zoom a kipan NGO tuamtuam le, aw community tuamtuam a makai nasep uliante ading thu ngetsak ung. Thupha hong piaksak in, ki-itna kilemna thukhualna hong piaksak in. Aw cina luna teng kep hong khoihsak Malaysia zatote, NGO zato tuamtuam a nasem siavuan siamahte ading zong thu ngetsak ung. Thupha hong piaksak inla, ko gamdang mite, gambel mite hong it hong khualin, aw hoihtakin a zato a kilakin lumin kibawlin ah damna ka ngahna uh hong hisak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, tuni-in nangmah kong biakpiaknate sungah nong piaksa thuphate tungtawnin sawma khatte, sawma nihte a kipan sumpi tuamtuamte na mai-in kong lui kik uh hi. A namtui a siangtho in hong sansak in, hong piakhia, hong puak kik, mimal kim innkuan kim tawh na vantung kongkhakte hon inla, cidamna thupha, sepna bawlna lawhcing daupaina thupha, ngimna gelnate matut gualzawhna thupha, van thupha le thupha tawh hong dipsak ta in. Lungdam ung ei. Tuni-in ah ka zak lai ding uh thute late sathau nilhsak thupha hong piaksak inla, kote adingin ah thathak ngahna, na mawhhoihna ka muhna hong hisak in. Kong thumnate uh ko deihna bang hi zaw lo, nangma deihna bang nong piak zawk nak leh kong nget theih loh, kong pulak theih loh, kong pulak khak loh, ko na tate ading kitangsam pumpi taksa kha cidamna, van thupha lei thupha le nangma kiang pan pai tawldamna taktak nong ngahsak nang, ka Topa Jesu min bek suangin na hehpih ngen kiap ung, a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le guai, tu-in ah i siapa i sap nadingin ah la khat ngai kik ni. Tuni-a eite Topa kammal hong pulak ding i siapa pen Siamangpu Pastor Thang Sian Mang hi. A ham zaw deuh ta dingin ah Pastor Lian Dal tapa upa pen hi. Kei a ding bangin ci leng ka lawm ka sangkahpih hi-in ah, 1994 pan 98 dong miaumiah ka sangkahpih hi, ka lawm ngiat hi. Tu-in ah Australia ah om in ah Mangkangte maw, pawlpi nih bang a kem Pasian hong zatsak mahmah i siapa hi. Manlah kawmkal ah eite dingin hun hong piak man zong lungdam hang ei. Hih Malaysia a om lai in zong pawlpi a dingin a pan theih zan pangin ah a diakin hih Mana pawlpi ah zong youth pastor sem ngei hi cih hong gen nuam ing. Hai le a maisap nadingin ah minphatna la khat hong sa pak nung aw. Kong sak ding uh la pen Nang tawh loin a cih maw, nunna cing zo lo hi cih la hong sa nung ei. Ka mang bang ka ham a, tulsing sang tuana simbu ham bang, khuakhal tui om lohna sakhi bang ka tau a, ka nunna Topa, ka in ka tau ding e. Nang tawh loin nunna cing lo, itna le ngaihna nang kiangah omte hong deihsak kik aw Topa. Nang kong sungah kiang sakhi thang awk bangin, mualsang khuva bangin ka tau a, ka omna kim khuazing sung gilkialna e, ka nunna Topa, ka in ka tau ding e. Nang tawh loin nunna cing lo, itna le ngaihna nang kiangah omte hong deihsak kik aw Topa. Itna pui tong pal bawl, pasal bang i khawl lai, nuam sian bang tawi, lia le tang tawh, itna ning tui ka dawn lai nite ka ngai e, ka nunna Topa, ka in ka tau ding e. Lungdam hang ei, tu-in ah eite Topa kammal tawh thangpia ding Pastor Mangpu Jesu min tawh sam hang. Amah in ah sermon a man tak ciangin deihsak thungetna, thupha piakna tawh hong zomsuak ding hi. Sia Mangpu Jesu min tawh hong muak ung ei le. Amen. Hih bangin ah hun hoih, hun pha nei thei ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Kei zong bangmah kicinna le siamna bangmah nei lo. Ya, Sia Thu Mung tawh kote pawl pen siang gen ni ci leng, bangmah ci ni, kei bang diakdiak bang bel Pasian nasem dingah zong a kingaihsun ngei lo. Hi in ah, pate khawng pastor ahi hang maw taw, hih bangin ah ama Pasian i lenggah huan ah ama na sem thei ding cih peuhmah i lungsim sung om ngei lo in ah, Sia Thu Mung te pawl tawh Zo Vun Thut la khawng sa in ah, guitar tum in ah, stage show khawng kai in ah, cih khawng tawh nuam sa in ah, lai zong a kisim melmel lo cih khat hi in ah. Ahi hangin ah Pasian in ah a koici dan hiam khat, hiam khat tawh mate Pasian in ah a lampi pen hong kualkual, hong kualkual in ah tawpna tak ciangah ei ut thu zong hi lo maw taw. A Pasian in ah na hong gelsak ci bai ni in ah, ama i lan deih dan khat in ah Pasian in ah na hong sep tak ciangin ah ei zong a om kha bek hi hang a, kicinna ei sangin ah qualify zaw, a pil zaw leitungah ci mai ni, lawm le gual ah zong a tampi om lakah Pasian in ah hih bangin ah Pasian in ah ama lenggah huan sungah hih bang hong koih manin ah lungdam mahmah ing. Tua tak ciangin ah Malaysia zong pen i vekpi a i inn hi maw taw, kei ko a dingah zong ka inn mah hi uh hi, ko zong kum 4 val na om ung in ah, Malaysia pen ko om lai ciangciang khawng bang bel, kei bang bel nuamsa mahmah. Bang hang cih leh hun hoih lai hi na maw. Lawm le gualte tawh zong kivak khawm thei, an zong i duh bangbang ne thei, nasep zong hoih lel. Hi in ah, hih teng khawng i pai ding bang a ki-ut lo hi zaw lai ve ko lai khawng pen, Malaysia nuam ka sak dan uh cih dan hi in ah. Ahi hangin ah, tu lai hun tak ciangin ah hih bangin ah hun sia tawh hong pai tak ciangin ah ko zong gamdang a om, ci mai ni in ah gam thumna tung khinte zong ka lung uh nuam lo. Thungetna mah tawh Malaysia cih tak ciangin ah, Delhi, India a omte hi ta leh, Thailand a omte cih mai in ah ko zong Friday ni nitak thungetna na nei den ung in ah, Malaysia a omte, unau sanggamte, siate hi ta leh, Kawlgam a om hi ta leh, a tuang mun tuamtuam a cinate ko zong hih line tung khawng ah ka mu maw taw, tua cina, tua cina cih in ah ko zong min ciamteh in ah thungetna nasia taka na nei hi ung cih zong tua zong hong phawksak nuam ing. No Malaysia om khempeuhte zong Pasian thu sungah hahkat thei mahmah, online ah zong kong et tak ciangin ah thupi thei mahmah, la zong siam thei in ah, ko Aussie te bang la siam cih zong om khol lo in ah, om menmen vive hi ung in ah, maw taw, no teng bang hong kituah thei vat leu cin bang a ut peuhmah hi. Hi takah zaizai khawm ziahziah in ah Pasian min phat khawm ziahziah leng maw taw nuam mahmah ding hi cih pen gen nuam ing. Sia Thu Mung i makaihna le Sia Daniel te makaihna zong thupi sa mahmah ing. Tua khit tak ciangin ah a na a sa, tuni a zato mun ngakte hi zongin ah, in ah a na cinate hi zongin ah, tak ciangin ah sanggampa Ma Khai nutsiatna hangin ah dahkap khempeuhte zong Topa in ah hehnemna hong pia hen la, cidam kikna le suahtakna hong piak kikna hi ta hen ci-in ah tuni in ah a masa pen in ah hong gen nuam ing. In ah tuni in ah zong hun sawt zan sawm keng in ah kei zong dena Sia Thu Mung cih mah bangin ah bangmah kicinna nei lo, pau le ham zong siam lo maw taw, kote pawl bang lai hahkat lo pawl hi lai, miangmiak khawng ka kah lai uh. Kawlpau zong gina mel a pau thei lo. Hi in ah hih teng tun tak ciangin ah dena ka cih mah bang koi bang a Pasian in na sem gawp hiam. Mangpau pau nading khawng, Mangpau khawng tawh thugen nading khawng om mang e. Ka lai sai zan thapaipai kisin kei in ah kei bang. In ah Mangkangte cih pen amau pau pen a baih biat lo in ah, ei Malaysia khawng, Singapore khawng a i Mangpaute pawl bel senpi lele maw. Hi in ah hih teng khawng a te pen ei mahmah in zong tel lo mawk pah malam ei ciang a baih het lo hi in ah, ahi hangin ah Kha Siangtho in a ompih in ah tu ciangciang amau tawh hoih takin a na sem khawm thei ka hih manin ah tua zong thungetna hong phawksak un ci-in gen nuam ing. Na vekpi tungah lungdam mahmah ing. Kei pen ka min Thang Sian Mang hi in ah, ka pa pen Pastor Lian Khan Dal hi in ah, ka pa pen pension ngah khin Kawlgam panin ah ko ka nupi hong sapna, mate Nu Ngaih Vung hong sapna tawh, hong deihsakna tawh, Australia gamah 2013 June kha in ah na tung ung cih tua hong gen nuam ing. Tuni in ah i kikup ding thu pen bang thulu na teel ka hiam cih leh Pasian in khawlsak hi cih thu tawh tuni in ah kikum ding hi hang. Hih thu tawh kisai in ah Jonah thu tawmcik hong gen nuam ing. Hih Jonah thu pen i et tak ciangin ah Jonah a lian 4 a neu 1 pan a 5 dong hiam, 4 dong hiam khat i et suk tak ciangin ah Jonah i lungkim lohna thu hong om hi. Hih takah Jonah a lian 4 a neu 2 sungah koi bangin a gen hiam cih leh Topa kiangah thu ngen a ci. Jonah in ah thu na ngen hi. Kong thum hi Topa aw, ka gam sungah ka om lai pekin hih ci mah inteh ci hi lo ka hi hiam? Hanciamin Tarsis khua ah ka taisimna zong tua hang mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh nang pen a hehpih thei Pasian, a heh hak, a migi mahmah, siatna tunsak ding a kisik nuam Pasian na hihna kong thei hi, ci-in ah Jonah in na gen hi. Tua khit tak ciangin ah ka Lai Siangtho sim nading a mun a nihna leuleu pen koi tengah om hiam cih leh Mangmuhna lian 14 neu 12 sungah Pasian thupiakna zui-in Jesu tungah a citak Pasian mite adingin thuak zawhna kisam hi, ci-in ah hih takah hong ki-at hi. Hi-in ah Jonah i cih pen, den a kei thu kong gen mah banga kei zong Jonah dan pian khat hi-in ah, a tawpna cianga ka kim velvel uh tak cianga hih teng khawngah a tung vat maw, Pasian thu khawng gen vat kha hi kei leng ko zong Jonah dan lulu dan khat hi ung cih tua zong a masa in gen nuam ing. Hi-in ah Jonah pen bel Pasian i teelpa hi. Pasian in ah a sap ngiat, Pasian i lamsial dingin ah a sap ngiat hi. Pasian in a zat dingin ah a mipite a kaikhawm dingin ah Pasian i a zat hi cih pen masa pen ah theih ding thupi hi. Hi-in ah Jonah pen bel bangbang in ah Pasian kiang pana a taikhiat hangin ah, mate, Pasian i zat hi cih pen Lai Siangtho sungah i muhsa mah bangin ah, tua mah bangin ah leitungah i nuntakna hih takah bang mu ka hiam cih leh Pasian um khin in ah, Pasian gumpa le hunpa sang khinte a dingin ah Pasian in ah bang zahta a ei a dingin ah hanciam hiam cih pen hih takah kimu thei hi. Bang hang cih leh Jesu Pasian in ah pen eite amah a um khinsa khat, amah sisan tawh a lei khitsa khat, amah gumpa le hunpa sang khinsate khat a dingin ah Pasian in ah bang zahta lamlak in ah amah tawh a kizop kikkik theih nadingin zong in ah, vantung gam i tun theih nadingin ah, amah tawh i kizopzop theih nadingin ah Pasian in bang zahta na sem hiam cih pen hih takah kimu thei hi. Eite nuntakna pen bang zahta in ah lungsim hawi in ah, i lungsim zong a khat veivei tak ciangah kip lo in ah i om hangin ah Pasian in ah ama i deihna mah, mate, a lampi mah hong musak tehteh hi cih pen hih takah kimu thei hi. Tua manin hih takah i muh ding a bang hiam cih leh Pasian in ah ama i lampi hong zuisak nuam hi zaw a, ei agenda khawng, ei i theih khawng hong zui ding Pasian hi lo hi cih zong pen i theih ding pen kisam mahmah hi. Tua manin Pasian in ah eite pen ama i nasem ding, mate, Lai Siangtho sungah bang, i theihsa mah bangin ah Pasian in ah, hih Peter masa sung khawng i theih danin ah Pasian in leitung piang pek panin ah Pasian in eite hong teelsa hi a, ama nasem ding, ama i teci ding ah Pasian teelsa ahih manin ah tuni in ah ama i ngimna a tun nadingin ah Pasian in ah na up nak leh, mate, Pasian i hong sihna, Jesu i hong tatna na up nak leh Pasian in ah na tuntunna panin ah thu hong hilh ding a, tua thuhilhna pen nang na zak tawntung ding pen kisam mahmah hi. Bang hang cih leh hih takah i et tak ciangin ah Pasian in ah aman thuman thutak nei mah ta leh, ama thu lo peuhmah a a piang ding om lo, vantung gamah i tun theih nading zong ama i thuman thutak mah tawh Pasian in ah hong kalsuanpih ding hi mawk hi. Hih pen bel i theih ding. Tun tak ciang mi tampi takte in ah, ei deih bangin ah bia leng, hih ci biak leng hoih lele, tua ni in ah tua pawi bawl leng hoih e, mi tampi takte in ah tua bangin ah ei ngaihsut tawm tawh, ei agenda tawh nasem pen kitam mahmah ta hi. Lai Siangtho, min pawlkhatte in bang, ei pawlpite pen bel, thukham tawh, ahi zongin ah zuihna tawh vantung gam tung nuamte hong cih sam hangin ah ei pawlte bang a kidai mahmah hi zaw hi ve. Tun tak ciangin ah Seven Day te lian bang bel i daih dan, mate, bang e, Palm Sunday cih la nei lo, tak ciangin ah bang, nisuh hiang cih khawng, tak ciangin ah Easter cih khawng la nei lo, tak ciangin ah Good Friday cih khawng la nei lo i ciangin ah Seven Day te pen ka et et tak ciangin ah i thukham pen tawm lua hi zaw bilbel ahi ve. Maw taw, midangte in ah a laithai nipi sim in ah gawng sim tat in ah amau a hih ding uh tam mahmah hi in ah. Ka cih nopna bang hiam cih leh Pasian in ah na khempeuh pen ei a dingin ah a bawl khitsa, lam hong sialsak khitsa, Lai Siangtho sungah ama i guideline, a manual om khinsa pen bel Mate, eite na i puahpuah ding zong a thu om lo a Pasian in hong bawlsa hi cih pen a masa pen a i theih kul hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah eite adingin ah na khempeuh hong gelsak khitsa ahih mah bangin ah Pasian in ah ama i thu le la tawh eite hong makaih laitak mah in zong Pasian in ah ei deihna zong pen bel hong kham tuan lo. Tua pen Pasian i hong itna hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian in ah ei khensat theih nading, mate, a na a Pasian in ah hong tawkaih mang a, hong nil mang a, hong kai mang hi lo hi cih zong pen Pasian in ah ei tungah hong theihsakna pen kimu thei hi. Bang hang cih leh Adam le Eva zong pen Pasian in ah a apple nek dingin ah, a apple pen bel Eva in ah a kam sungah a tun laitak dingin ah deihtak paihkhiatsak, hepkhaksak mang henla a khut tawh satsak mai le zong a kingai ve taktak a. Ahi hangin ah Pasian in ah bang, tua bangin ah a na cih bang zang lo. Tua manin ah leitungah mihingte in ah i deih bangbang a bia thei, bang ni ni a kibia thei, i ut bangbang a bia thei. Ahi hangin ah a tawpna tak ciang Pasian bang ci, ama i manual ahi Lai Siangtho tawh Pasian in ah thu hong sit ding hi cih pen bel i theih ding pen thupi mahmah hi. Ei theih tawm a hoih hi. Tua ci pen hoih mahmah ta leh, mate, Saul in ah gal a sim khit tak ciangin ah, hoih hi, hih tuuno thaute pen hoih mahmah hi, hih tuuno thaute tawh Pasian bia leng hoih mahmah hi ci a hong puak tak ciangin ah bang, Pasian in hoihsa tuan lo ve. Bang hang cih leh Pasian in a cih bek hoih a sa hi in ah, bangzah ta leitung mite in ah hoihsa mahmah ta leh Pasian cih ahih kei nak leh pen eite in, mate, gupkhiatna zong kingah tuan lo ding hi cih pen bel Lai Siangtho i manual hi cih pen bel hiah a masa pen in ah i theih ding thupi hi. Tua manin ah Jonah i nuntakna i et tak ciang zong amah pen Tarshish lamah, Tarshish lam khua lamah na pai kha hi. Bang hang hiam cih leh Tarshish khua lamah a pai thu pen bang hang hiam cih leh amah Nineveh khua a pai leng pen hi zawzen ahi ve amah pen. Ei bang tu-in ah siate tampi tak pen bel effort i bawl ding tak ciangah tua khua ah, mate, a thu um ding mi tampi om thei ding hi cih ngimna tawh kipai ve. A thu um ding om thei hi. Tua khua a siapan zong field preparation tua zah na bawl khin in ah mi tampi tak tawh zong na kithei khin hi ci a lawpna tak tawh a kipai ve. Ahi hang a bang ci, Jonah leuleu pen tua dan na hi lo in ah, aman pen Nineveh khuamite pen kisik limlim ding hi. Thei lua ahih ciangah Pasian in hehpih lo ding hi vaw. Pasian pen a lungsau Pasian hi ci a, Pasian i a lungsau dan le mi hehpih theih dan pen bang a lungkia a Tarshish lamah pai hi zaw hi. Tua mah bangah Pasian in hong it dan pen maw, tuni in ah telsiam mahmah ni. Tua manin ah tuni in ah mawhna khat i bawl khak pak ahi zongin ah, a hoih lo khat i sep khak pak hi zongin ah, innkuan tungah i hoih lohna hi zongin ah, mipi tungah i hoih lohna khat lel tawh ei le ei, mate, Jonah bangin ah, mate, Pasian pen muang ngiat in ah, Pasian pen muang ngiat in ah, Jonah banga taisan lo in ah, mate, Pasian hoihna mah mu nuam tantan a, i Pasian mah i zon ding pen thupi mahmah hi. Leitungah mi tampi takte in ah a hoih zaw le amau i theih dan zong Jonah bangin ah a zon hangin ah, mate, a tawpna tak ciang Pasian in ah eite pen tua a hoih lohna mun i tuntunna panin ah bangzah ta in ah, Pasian in ah ama adingin ah haksa lo mah ta leh Pasian in ah eite adingin ah a hoih pen hong bawlsak khitsa ahih manin ah, a tawpna a hoihna pen bel Pasian in lak ding hi cih pen hiah, hih ta Paunak a lian 14 a neu 12 sungah zong mihingte adingin ah lam tampi tak a hoih zaw om mah ta leh tuate in ah sihna hong tun thei a, Pasian lampi bekin ah eite nuntakna hong tun thei hi cih pen hih tak kimu thei hi. Tua manin ah tuni in ah i theih ding ah bang hiam cih leh i nuntakna zong tu-in ah mite tawh kinungta khawm ngeingai hi. Mate, biakna tampi ahi zongin ah milim biate tawh ahi zongin ah Muslimte tawh zong kinungta khawm ngeingai hi. Tua mah bangin ah Jonah zong pen tembaw tawh a pai laitakin ah, mate, a pai laitak a masa pen in ah kibang gai mi khempeuh tembaw tung tuang, mi hoih lote, dawi biate zong tembaw tungah gunkuang khat tung tuang in ah, Jonah mahmah zong gunkuang khat tung tuang hi. Ahi hangin ah a tuan laitak a masa lamin ah mi khempeuh kibang. Tua mah bangin ah tu laitakin zong eite in i ngaihsut theih ding bang hiam cih leh i gunkuang tuan pen hih leitung pen kibang ahih manin ah nang 7 days 70 vei na hi hangin nang zong hau tuan lo thei. Mite tawh zong kilamdang lo thei. Mate, na upna a Sabbath ni pai in ah biakinn ah na pai tantan a kiman ding lau zawzen a na pai hanga zong mi sang zong na nasep zong hong hoih pah lo, hong hoih zaw lo thei. Cih thu in ah Jonah zong gunkuang tung a tuan lai in ah mi khempeuh tawh kibang in ah a kibang a pai khawm hi. Cih pen bel i lungsim sungah i ngaihsut mahmah ding thupi hi. Ahi hang ah bang hiam cih leh Jonah pen bang a paina khial, a paina khial in ah eite zong pen khat veivei tak ciang i nasepna ahi zongin ah, i nuntakna khialhna tampi tak na bawl hang zong Pasian in ah dan hong pia pah lo thei, mate, hong theisak lo pah thei. Hi in ah Pasian in ah mi khempeuh pen a kibang in ah tu laitak in ah hong paisak khawm hi. Tu in ah bang zahta in ah kibang i hiam cih leh COVID-19 hong tung ta tu in ah. COVID-19 tun tak ciangin ah Seven Day te bek COVID-19 ngah lo cih bang om lo. Ahi na. Hi in ah, tua pawlpi in ngah lo cih bang om lo. Tu in ah ei Seven Day sungah zong kisisi. Kua bang zahta thukham sawm a zuite zong si. Mate, bang zahta Kha Siangtho ci in ah kilum khukkhukte zong si. Tua tak ciangin ah bang zahta in ah, bang ci dia ka upna uh man hi, ka lasak dan uh ahi zongin ah, ka kha vei dan uh ahi zongin ah, kha tawh lam pai ung ci a prophet, nidang a prophet a kicicite nangawn zong pen tun vak ngam nawn lo e ve. Na cina uh a. Hi in ah nidang a ni, a cina a damsak a hoih siu puai siu cia kam tuam pau tawh a pau ziahziahte zong tun a vak ngam nawn lo. Hi in ah a tawpna i et tak ciang a bang, i paina kibang. I gunkuang thuang kibang in ah, mi khempeuh pen kibang. Ahi ciangin ah pawlkhatte in ah i nuntakna pen lungkiat huai tampi tak om kha thei hi. Lungkiatna huai tampi om kha thei hi. Ahi hangin ah tu in ah a kilamdanna pen tu in ah en ding hi hang. A kilamdanna pen bang hiam cih leh Pasian mi na hih leh. Ahi na, Pasian mi na hih leh pen Pasian in ah bang piangsak ding hiam cih leh, tu in ah Jonah zong pen tembaw tung a om laitakin ah Pasian in ah ama mi hi mawk ahih ciang a, bang zahta aman pen Pasian a tel lo a, Pasian a phunsan bek hi in ah, ahi hang a bang piat ma hi lo e ve. Pasian pen a taisan cih bang Pasian um nawn keng a ci hi lo. Ama pen bang hiam cih leh, Nineveh mite pen kikhel ding in ah, hih zahta misiate a kikhel ding pen bang, tuate a ding in ah Jesu i itna pen bang ci, pammaih lua a ci hi zaw hi ve amah pen maw. Hi in ah tua mah bangin ah khat veivei tak ciangin ah zong eite nuntakna tua bang ngaihsutna i nei thei kha tam. Ahi hangin ah Jonah pen a paina man lo ahi hangin ah, ci mai ni. Tu in ah zong leitung ah zong bang mah, bang zah in ah mite i dinmun kibang, i sihdan zong kibang, COVID natna ngah tek, mate, a kha tawh paite zong ngah tek, thukham tawh paite zong ngah tek, a gupkhiatna tawh paite zong ngah, bang pawlpi, bang pawlpi i ngah hangin ah, a tawpna tak ciangin ah bang kilamdang hiam cih leh, Pasian in ah tua lak pan ah hong samkhia ding hi cih pen tuni in ah i ngaihsut kul mahmah hi. Tua manin ah tua Pasian in hong samkhak ding hun pen bel thupi mahmah. Tua manin ah hi takah eite in ah mite tawh a kibang a i om laitakin ah Pasian in ah hi takah bang gen hiam cih leh, tua huihpi hong nung ding a maw, tua huihpi cih pen den ciangin ah, hi, E.G. White lai-atnate khawng tawh en kik ni. Tua huihpi hong nung ding in ah, tua in ah, tua huihpi in ah tembaw hong lok in ah, tua tembaw pen bel bang ci, a tum ding hong hi ta, lei sung tum, tui sung tum ding ahih taktak ciangin ah abnormal in ah ama i dinmun hong man nawn lo ding hi cih pen bel hi a, Jonah in zong pen a tembaw tungah a tun tak ciangah bang ci, a sawt tak ciangah mi khempeuh a chini a kibat hangin ah, a tawpna tak ciangin ah a chini hong kibat lohna pen bang hiam cih leh, Pasian in ah Jonah pen bang ci, samkha nuam ahih manin ah bang piang hiam cih leh, tui hong khang in ah, guah hong zu in ah, mate, tuihualte hong pai in ah, tembaw pen a tum ding hong hi ta hi. Tua manin ah tuni in ah i nuntakna, eite zong pen tuni in ah hih banga haksatna i thuak tak ciangin ah, maw taw, tuni in ah haksatna thuak, COVID-19 te zong thuak, i pawlpi sungah zong mi tampi tak si ta. Hih bang i thuak tak ciang bang hiam cih, bang i ngaihsut ding om hiam cih leh, Pasian in ah hong lakhia nuam ta hi. Hih gunkuang a nop lo sung panin ah, a tum dektak huihpi nunna panin ah Topa in ah eite hong lakhia nuam ta hi cih thu pen tuni in ah i lungsim sung lungngai in ah i om ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hi takah, hih E.G. White in ah, early writing a cih, laimai 36 sungah koi bang na at hiam cih leh, Jesu in biakbuk nasep a man dong vantungmi lite in leikiu li huih a len ding uh hi ci. Maw, biakbuk nasep a man dong. Tua khit tak ciangin ah, tua khit ciangin gimna nam sagih hong tung ding hi. Tua gimnate hangin migilote in midikte hong hua ding uh hi. Tua migilote in amaute tung gimna hong tunna in tua midikte hong hang hong ci ding uh a, tua midikte leitung panin beisak nuam ding uh hi cih pen hi takah early writing ah E.G. White in ah at hi. Tua manin ah tuni in ah ei Seven Day te in ah ci mai ni in ah, ei Pasian, ei pawlpi sungah zong leitungah koi bang hong piang ding, mate, bang hong piang ding cih i gen kholhkholhte pen tu in ah hong tungtung ta in ah, nidang tak ciangin ah, E.G. White in koi bang na gen khol hiam cih leh, no gengen manin ah, No hih banga gengen na hih manun ah hih bang hong tung hi cih khawng in ah mawhsakna hong pai ding hi cih pen hi takah kimu thei ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Review and Herald a cihna E. G. White anna sungah 1901na September kha 17 ni koi bang na diam cih leh, hehpihna tawh a kidim vantungmi in a kha khupin a paikhiat khit ciangin Satan in hun sawtpi pek panin a sepnop mahmah na hong sem ding hi ci hi. Huihpi le tuihual kidona le sisan kisuahna cihte in ama sepnop mahmah hi a ci mawk ahi ve. Maw, E. G. White na khin gai ahi ve hihte. Hih pen dawimangpa sepnop mahmah hi, COVID-19 cihte khawng, gambuaina cih khawng ama sepnop mahmah hi a, ama anlakna nasep hi ci mawk ahi ve. Maw, Jesu in ah ama anlak ding tak ciang bang ci, mi siangtho khempeuh leitung pan ah hong lakhia ding in ah vantung gam hong puak ding pen Jesu i anlakna hi a, ahi hangin ah bang ci, dawimangpa i anlakna pen tun a piangpiang hi ta hi ve. Maw, dawimangpa i anlakna hi. Hih COVID-19 tawh sih cih khawng, hih haksatna i thuak pen bang dawimangpa i anlakna, aman amah le amah anlak i sa ta. Tua manin ah mipite in khem thuak ding a, hih thu hoih lo piangte in ni khat ni-in biakpiakna nei nuam lote hang hi ci ding uh hi ci lai ve. Tu in ah hong tung nai lo maw, a sawt lo a hihte pawh hong tung thei. Tua khit tak ciangin ah thugen siapite in zong hih bangin gimna hong pianna in ni khat ni a thupisak lote hang ci ding uh hi ci lai ve. Tua manin ah hih thu le Jonah thu na mehkop leu cin. Tua khit tak ciang The Great Controversy laimai 615 sung koi bang gen hiam cih leh, pawlpi le gam thukhamte in, pawlpi le gam thukhamte a nialte tung kithukim, kilungkim lo ding a ci maw. Tua Pasian mite in thukham le thuman thutak tawh a nuntak loh ding sangun gimna a thuak ding uh khensat zaw ding uh hi ci. Pasian mimante in ah bang ci, leitungah tu in ah COVID-19 hangin ah sikan tampi tak hong kithoh ta ding maw. Hihte hangin ah leitung gam kumpite le mi tampi takte in ah tua ci ding, tua ci ding ci-in ah eite nangawn in zong i kikhop theih loh nading hun hong tung ding. Ahi hangin ah Pasian mite hih nak le pen tua sikante sangin ah Pasian i khensatna pen eite in ah i lungsim sung i koih zawk ding pen thupi hi ci-in ah hi takah hong hanthawn ahi. Tu in ah hih thu tawh pen, den a Jonah thu tawh melhkhawm kik leng, Pasian in ah Jonah pen tua tembaw tung panin ah ama mi hi mawk ahih ciangin, bangzah tan ah Pasian taisan mah ta leh, taisan cih tak ciangin ah Pasian nial a, Pasian samsia a tai hi lo ahih ciangin ah, maw taw, ama i mawhna bel om mah, ahi hangin ah Pasian in zang nuam teitei ahih manin ah tua tembaw tung panin ah kaikhia. A kaihkhiat tak ciangin ah bang paisak hiam cih leh tuihualte paisak. A tembaw tumsak sawm hi ta. Tua tak ciangin ah, tua bang hih tak ciangin ah bang ci, mipite in ah aisan ta, aisan tak ciangin bang kua hang a hong ci hiam cih leh Jonah hang hi mawk ahi ve. Jonah hang hi ta. Tua manin ah tu in ah zong nidang tak ciangin ah na khawng mate, thu lamdang khawng pian tak ciangin ah mi tampi takte in ah hihte gen hang hi, hihte thugen hang hi, hihte nasep tua banga gen uh hi ven. Hihte pen bel ei hong susia nuam hi ci-in ah Jonah bangin ah mawhsakna i thuak ni hun pen hong tung ding hi. Tua tak ciangin ah bang ci, eite pen bang haksatna kithuak ding hi ta. Maw, tu in ah haksatna tampi kithuak ding hi ta. Tua manin ah i nuntakna pen tu in ah bang, tua tembaw tungah om i hih manin ah haksatna thuak, mite mawhsakna hangin ah eite tuipi sungah hong kikhiat hun, haksatna i ngah hun pen hong tung ta ding. Tua manin ah eite nuntakna pen tu laitakin ah i ngaihsut mahmah ding ah bang hiam cih leh, haksa mah ni. Mite bangin zong tuihual sungah om kha mah ni. Ahi hangin ah tua tuihual sung panin ah Jonah bangin ah hih tuihual a piangna pen kei hang hi. Mate, kei pen bel Pasian nasem hi. Kei Nineveh khua pai ding Pasian hong sawl hi a, ahi hang pai lo ka hih manin ah kei hih banga a thuak hing ci-in ah Pasian i letkip lam Jonah bangin ah kei pen kei hang, kei hanga hih tuihual piang hi a, ko gen mah ung, ko tua ci mah ung ci-in ah ei in Pasian i itna i zongin ah Pasian i na lamdang bawlsakna pen tuni-in ah Jonah bangin ah kei hang hi, ko gen mah ung, ko tua ci mah ung, ko Pasian a ding i dingtang ung ci-a Jonah bangin ah i dintan ding pen thupi mahmah ta hi. Bang hang hiam cih leh Jonah pen kikhel kei leh, mate, kikhel kei leh pen tuipi sungah hong khia un dong ci tuan lo ding ve. Ahi hangin ah Pasian a theih tak ciang bang ci, tuipi sungah amah hihte tawh sih khop sangin ah bang ci, hihte tawh paikhawm a nuntak sangin ah bang thuak nuam zaw ta hiam cih leh, si ding tuipi sungah hong khia mai un a ci ta hi. Tua zong i ngaihsut tak ciang, khat veivei tak ciangin Jonah thu i sim tak ciang, Jonah pen a thumang lo gawp i sak hangin a bang ci. Lawmpa pen mi hoih lote tawh, Pasian thu um lote tawh tembaw tung a tuankhop sangin ah a si nuam zaw a, amaute tawh kikhen nuam hi ta hi ve. Pasian in ah na sem hi, tuiphualte khangsak hi cih a theih tak ciangin ah tembaw tung pan ah paihkhiat ding nangawn in ah thuak ngam hi. Tua mah bangin ah eite nuntakna zong tu laitakin ah thuak kha mah ni. Maw taw, ahi hangin ah i thugui, i thutak, i zuihsate pen Jonah bangin ah mi tawh kihel a, i pai nuatnuat loh ding pen thupi mahmah. Kei no tawh kibang kei ung, ko pen bel nang a dingah nungta hi ung, thuman thutak a len hi ung ci-in ah, tua thuman thutak tawh len a, tuipi sung nangawn ah zong mi khiat i thuak ngam ding pen thupi mahmah ta hi ci pen hi takah hong gen nuam ing. Tua bangin ah, tua bangin ah Jonah a kikhiat tak ciangin ah tua tuihualte pen dai. Mete, mite in zong nuamsa mah inteh, ei om lo hangin ah, ahi hangin ah Topa in zong tuipi sungah a kikhiat hangin ah bangci, eite hong it Topa in ah bangci, ngapi hong sawl in ah, eite i nuntak theih nading ah Pasian in hong vaihawmsak veve ding hi. Tu-in ah sihna, dahna, kahna, mete, tu-in ah en zong thuak mah hang, mi tawh kibang a thuak mah hang, ahi hangin ah tuate sungah i om laitakin ah eite daihna a, i upna zong bang hi tuan hiam, mi in zong thuak hi ven, ko zong thuak hi ven ci-in ah mite tawh tua tembaw tuang suak khawm lo in ah, mate, ei upna pen bel ei upna hi a, Jonah bangin ah ei upna mah len tantan in ah mite tawh nopna ah i pai sangin ah eite nuam kei mah ta leh tuipi sungah hong kikhia phial zongin ah i thuak ngam ding hun pen thupi mahmah ta hi cih pen tu-in ah kei tu laitakin ah ka ngaihsut leh ka thuak mahmah thu ahih manin hih pen hong hanthawn nuam ing. Tua hi peuh leh Pasian in ah bangzah ta in ah mite muhna ah, nang muhna mahmah zong tuipi sungah a kia ding a, nang le nang na kimu hangin ah Pasian in ah ngapi hong sawl in ah, ai na, ngapi hong sawl in ah nang nuntak nadingin ah Pasian in ah nang hong hun kha veve ding hi cih muanna tak tawh tu-in ah i paikhiat ding pen thupi mahmah hi. Tua manin ah hi takah, koi takah zong hih a tawpna in ah bang gen nuam ka hiam cih leh Testimony for the Church ci-in ah Pasian in ah hun nunung tak ciangin ah ama mite dingin ah hong gupkhiat dan den ah Jonah pen bel ngapi sungah, ngapi a dawn tuahsak lian dan den ah Pasian in ah eite koi bang hun kha ding hiam cih leh hi takah hong simsuak ning. Hih pen koi tak kimu thei hiam cih leh Testimony, mate, for the Church ci-in ah, volume 5 sungah, laimai 212 pan 213 sungah koi bang ki-at hiam cih leh, leitung pianzawh a piang ngei nai lo lauhuainate hong pian laitakin gupkhiatna a ngah vantung laibupi sung a min uh a kimute adingin Michael, maw, Michael i cih pen Pasian, Jesu, vantung kumpipa in amaute adingin hong ding ding hi ci hi. Tua hun ciangin thu khempeuh kikhen khin ding a, maw, thu hong kikhen ding, hehpihna kisamte adingin hehpihna zong om nawn lo ding hi ci ve. Thu kikhen khit tak ciang a bangci, probation close, hehpihna kong khak khit tak ciang a mi tampi tak zong kisik ding hi ci mawk ai ve, maw, i ci wen. Tua laitakin a hehpihna pen om ngiat nawn lo ding. Tua hun hong tun pen hehpihna kikhak hun hi ta hi. Midikte pen Pasian tate hi cih seal kipia khen ta ding hi. Tua ni dong i upna lianpi tak tawh, i upna kip tak tawh i ngak zawh ding pen thupi mahmah hi. Tu laitakin ah i nuntakna mi tawh kibang mah ni, i sum le pai i neih dan, mate, mi sang zong zawng zaw mah ni, ahi hangin ah thuak kekai in ah, Jonah bangin ah mi paih ahi zongin ah, mi nenniam ahi zongin ah, thuak zawhna i neih nak leh Pasian in ah ngapi gil sungah hong tunsak hangin ah, hong lawkhasak in ah, ama thupha hong sangsak ding hi cih pen hi takah Michael ahi Jesu pen ei a dingah hong ding ding hi cih pen i phawk ngeingei ding pen thupi mahmah hi. Tua khit tak ciang simsuak lai leng. Laimai 213 sung koi bang gen hiam cih leh, tua gulpi vangliatna hangin amau le amau a kidal zo lo tua a cian lai mi siangthote adingin ci maw. Gulpi vanglian Satan hangin ah ei le ei zong tun kidal zo nawn lo hi ve. Ai na, a tua a kidal zo lo a cian lai mi siangthote adingin Pasian in amaute kidalna le nuntakna hong hi ding hi. Amen. Tua manin ah tuni-in ah dah le kahna tawh, sihna tawh thuak mah ni. Ei hangin ah Pasian in ah ei le ei kidal zo lo hi cih pen tuni-in ah ei le ei kivunkhan in ah, ei le ei i kitheihna mah tawh thu ngen to leh, tua Pasian in ah eite kidalna le eite lum hi a, Salan 23 sung a gen mah bang eite adingin ah na hong sepsak ding hi cih tua pen hong gen nuam ing. Mi siangthote thahna ding thu pen tua sapi a bia leitung sang pen thuneihna a neite kiang panin hong pai ding hi. Pasian mite lau in a om laitakin Pasian in amaute i huhpa le kidalna hong hi ding hi, ci hi. Tua manin ah tuni in ah i nuntakna bangzah ta in ah lau in ah sihna le kahna tawh tu in ah kidim hang. Tu in ah zong Zangkong mahmah zong i pawlpi sung ahi zongin ah i meltheih sungah zing ciang ni hong suak lai ding maw ci i ngaihsut mi tampi tak om hi. Pasian hong taisan khin na hiam, ko na tate hi takah ci in ah, hi takah testimony sungah zong ki-at hi. Vangliatna hangin maw, tua gulpi vangliatna hangin amau le amau a kidal zo lo ci mawk ahi ve. Tua manin ah i le i zong tun kidal zo nawn lo. Bangzah ta in ah COVID vaccine na kisut hang zong kidal zo tuan hi lo. Tu in ah bang gen hiam cih leh UK bangah 60%, mate, 60% a kisun khinte nangawn in zong pen natna ngah veve uh hi cih thu hi mawk hi in ah, eite kidal zawh nading thu ngiat om lo hi in ah, leitungah a piang thute tawh eite bangmah kihehnemna kingah zo lo ding. Ahi hangin ah tuni in ah, mate, tua tembaw-pi sungah mite bangin ah yawyaw in ah, mate, amau zong hi ci leh le ei nuntak zong kilamdang kei e, phamawh kei e ci a, Jonah bangin ah paikhia lo in ah, tuipi sungah tuak kha lo in ah, tua tembaw i tuan suak khak ding pen bel lauhuai mahmah ding ahih manin ah tuni in ah Pasian in ah eite kamciam pia khin hi. Tua hong that nuam, hong bawlsia nuam, mate, a om laitakin ah tua Pasian in ah eite adingin ah huhpa le kidalna hong hi ding hi a ci, tua Pasian in ah eite tawh a tawntung a om hi. Tuni in ah tua Pasian in ah ei gam thumna a bel khinsate hi ta leh, Malaysia, mate, a bel nai lote hi ta leh, dahna, kahna, satna a nei laite tungah Pasian in ah tua kamciamna hong pia ahih manin ah tua kamciamna a ngah tinten a, Pasian in ah ama kamciamna a len dingah eite thahatna hong pia hen a, Pasian nihveina hong pai tak ciangin ah amah tawh kizom khawm in ah, amah hong paina pen eite adingin ah lungnopna le khamuanna taktak hi hen la, kithahna le natna satna a tuamtuam lauhuaina om tak ciangin zong Topa in ah ka belhna hi, kei hong tanpa hi, kei hong gumkhiapa ding hi ci-in ah a muang zo tawntung dingin ah Topa in ah i vekpi tungah thupha hong piaksak ta hen. A vekpi tungah lungdam mahmah hi. Amen. Tu in ah Sia Thu Mung in ah a gen nop om lai leh la hong gen hen la, hong gen nop a om nawn kei leh la keiman thungetna maw hong nei ning in ah. Sia na om lai na ci ngia chet khong. Ei, lungdam ei Sia, thangah mahmah ung ei. Manlah pipi in ah hun nong piaknate in ah ka lungdamna uh lian mahmah hi. Ci hong gen nuam ing. Tu in ah thungetsak nang neu le maw Sia. Aw le, lungdam ei le. Halleluiah, Topa nangmah kong um uh hi, nangmah kong muang uh hi. Kote nuntakna nangmah in ah kidalna le kote lum hi a, nangmah in ah ka lau laitak un ah Topa na, nangmah i kamsangnu Topa, nangmah i mizatnu Topa na genkholh mah bangin ah kote ka dal lai, ka dal, ka lau mahmah laitak un ah kidal nading na ka neih loh laitak un ah nangmah in ah ka mai-ah hong ding ngiat in ah na hong sem ding nangmah na hih manin ah Topa nangmah kong muak uh hi. Ka lungsim sung uah Topa nang adingin ah ka nungta ngiat uh hi. Topa ka lungsim sungah Topa kong muanlahna la khempeuhte zong Topa nangmah Jonah bangin ah kong muanlahna manin ah mite tawh Topa hih banga ka paikhawm khakna tembaw khat sungah ka tuan khak khopna om khak ding Topa mawhmai nang pian la a hun tun ma in ah Topa a sawt ma in ah Topa Jonah bangin ah Topa lengkha in ah Topa dah le kahna sih le sih theihna man theihna ka tuak hangin nangmah in ah Topa ngasapi Topa kote gumkhiapa kote gupkhiatna hong pia ding cih lamen in ah kote Topa nangmah tawh Topa haksatna ka thuak khawm ngam uh hi cihte Topa tuni in ah kong gen uh hi. Topa tuni in ah Topa nangmah tuni in ah Malaysia mahmah zong ka ngaih Topa ka mipihte pawlpi mite sungah zong Topa a dahkap tam mahmah hi. Tu laitak zong Topa sanggampa Makhai Topa hong nusia hangin ah Topa a zi a tate dah mahmah ding hi. Pawlpi mite zong dah mahmah ung. Topa gam tuamtuam panin zong dah mahmah ung. Ahi hangin ah Topa hihte kote hih thei om lo a Topa nangmah in ah na hong sem ding hi cih Topa kote um hi ung. A na sa Topa zato a omte ta le inn ah Topa a na kapte khempeuhte Topa nangmah i damna Topa zatui nangmah sisan tawh Topa tuni in ah damsiangna hong piaksak inla nangmah sungah Topa kilamdangna le nangmah sungah Topa ka upnate uh a khan semsemna le nangmah sungah Topa Jonah bangin ah Topa kote upna tak tawh Topa nangma sungah Topa hong kipia zo a, Topa hih tembaw a hoih lo tembaw tung pana ka len khak uh a nangmah tawh ka kipawl zawk theih nang Topa thupha hong pia in. Topa na Malaysia Topa nangma pawlpi Topa nangma thupha hong pia sia Thu Mung mah Kha Siangtho tawh Topa hong tuam inla, sa thang nilhsak inla pawlpi mite upate Topa nasem khempeuhte thupha hong pia sia Daniel mahmah zong thupha hong piaksak inla Pu Nu pawlpite ta leh Topa ia sia David Liante ta leh Topa nangman thupha hong piaksak inla a pawlpi khempeuh ah Topa unau sanggam khempeuh ta nangma pawlpi khempeuh ta na Kha Siangtho tawh Topa thupha nong pia nangman sathau nilhsak inla Topa nangmah in a kote kidalna nei mah bangin hih natna satna pan zong kidalna Topa kote dingin ah thuphate Topa nangman nong piak ding a nong kep zawh a, kote mai-ah Topa gam thumna pai ding maw koi bangah ka nuntak nading khempeuh tawh Topa a hoih pen a nong gelsak ding deih leh tuni na Sabbath ni thuphate Topa nangman a vekpi a nong piak ding deih in Topa Jesu min suangin hih thu khempeuh kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei sia. Lungdam ei. I kimuh ngei lo hangin ah, lungdam peuhmah ei sia Thu Mung in hong sam in ah kei zong. Ngen, ko bang ta, Friday ni maw, thungetna kikhopna, min lo ngekngek hi ung ei, hia Facebook khawng ka muh uh tua cina hi ta leh maw, at suk in ah lo ngekngek a thu ngen ung ei. Kiphawk mahmah hi, i kiho ngei khol lo a.